No hei, kallid vaatajad! Suvi on vaikselt möödumas ning augustikuu on kätte jõudnud. Ning augustikuus tuleb välja päris mitu uut huvitavalt mängu. Ning üks nende seast on ju kindlasti uus Deus Ex osa. Kui hea see olema saab, seda saate ilmselt minu tulevases ülevaates teada. Aga tegelikult ma tahtsin üldse teistest asjadest rääkida. Nimelt paarist muudatusest, mis hakkab siis toimuma minu kanali juures. Esiteks ma läksin lähimasse kangapoodi, ostsin endale rohelise riide ja tegin endale green screeni väga odavate asjadega. Nii et kui te näete igasugused vigasi kuskil, siis ärge seda pange tähele. Teiseks on mul uued sponsorid. Esimeseks on hinnavaatlus.ee, mille link peaks kuskil siia tekkima. Ja nemad siis, neil on siis siukene koduleht, kus te lähete sinna hinnavaatlus.ee-le. Kirjutad otsingusse, millist toodet te soovite osta näiteks ja siis leiate kõige odavamast kuni kõige kallimali selle sama toote. Nii et väga hea leht ja kindlasti juba teate seda lehte ka. Ja mida nemad mulle andsid, on siis Haupage HD PVR-i, mis võimaldab mul siis lindistada konsoolimänge. Nii et olen ülimalt tänulik neile. Teine sponsor, kes mul on GameStar.ee, mille link peaks kuskile siia tekkima. Ja nemad siis pakuvad mänge, saate endale tellida odavat mänge, kuna nende hinnad konkureerivad kõigi teiste Eesti tootjatega väga hästi. Ja põhimõtteliselt peakski neil kõige odavam hind üle Eesti olema. Nii et minge kindlasti uurige järgi, tehke mõned pre-orderid või orderid ja tee kahetse. Aga ega mul rohkem väga rääkida ei olegi, et tegelen hästi palju videoprojektide kallal hetkel. Teen autodest sellised reklaamklippe pisikesi ja pikemaid. Et jah, kui te tahate neid isegi näha, siis on sellikene leht olemas nagu siia lingi youtube.com/vehikom ja sealt siis leiate minu tehtud Citroen C5 video. See on siis minu tehtud. Võite seda vaadata seal. Ning sinna tuleb ka ilmselt minu teised videod. Kindlasti üks on kindlasti üks Audi L8. Millega sõidab Urmo Aava. Nii et kindlasti hoidke seal ka silma peal. Ja mängud ülevaadetega mul ei olegi väga palju aega olnud tegeluda teiste projektidega olnud lihtsalt. Ja nüüd ilmselt on mul rohkem aega, nii et olge minu kanalil. Ja veel üks uus asi, mida ma tegema hakkan, on siis uudised kindlasti. Ja üritan neid nädalas korra või kaks teha ja antke siis vastukaja kindlasti, kuidas teile need uudised meeldivad ja ma pean veel mõtlema täpselt, kuidas seda kõike teha, aga loodetavasti nii, et teile kõigile meeldib see. Ja igal juhul jätan teid nüüd ühe väikse tiiseriga, on What's to come, ehk siis mis tulekul on. Nii et näeme üsna peatselt uutes videotes.